Ulitin mo. Daddy, dito ka eh. Ay. Tinkle, tinkle, little star, how I wonder what you are. Yung pa. Ito lang. Titilak, sabi ng manok, ay gising batang kulog. May bukas. Ang awa, sila mga bakla, titilaok, sabi ng manok, gising batang kulog. ABCD. S-C-B-C, S-I-J, S-I-J, A-S-K-L, naman, O-P. Q. Count ka ng 1 to 10. 2, 10. 1. Mas dati na lang. O, sige. Ako nila. Sige. 1, 2, 3, 9, 4. 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10. May bukas pa. May bukas. Dalang garod. Tinkle, tinkle, beside sky, how I wonder what you are. What you are. Sabihin mo kay mami, mag-I love you ka na sa kanya. Bilis. Love you, mommy. Take care. Thank you. So God bless, love you. Paano yung labi sa Love you so much. Ulitin mo. Love you so much. Daddy, tignan ko. Kiss ka muna kay mami, kiss. Isa pa. Isa pa. Thank you. Ay, kiss pa. Love mo ba si mami? Apo. Si daddy? Apo. Saka si Ada, si Ate Jackie, Daddy, Mommy. Saka sino pa? Sila Lolo. Lolo Pijong. Lola Suneng. Magpag-pray mo daw si Lola Suneng. Jesus, pagaling mo si Lola Suneng. Kasi may sakit eh. Test glow. Yee! Galing-galing talaga ng anak ko. Sige na. Good night na. Good night, ka. Good night, mami. Good night, Mommy. Good night, daddy. Ay, paalam na lang, paalam.